PHE Hawar ke hat subdivision JJM JAL Mitra ke klematum Chiklojon Krehini Bainong ke Longle. Hemmi ke chopen kisung ahem tunapan Karbi Anglong Autonomous Council CM pen kerap ke pajir. Ingdeng Crazy Karbi Anglong Wushu Championship Surhini Raing Korap Holong Dengang Wushu Academy atum Kachepahai. Karbi Anglong Live Karbi Prime Time Abirtang Ton Pen Arjupanikta. Jal Jivan Mission along Jal Mitro atum Ningkan isi Plengturok Apita Bainong Kelong Tu Therek Aputak Perangkia Mai Paponsi Prabjin Pen Ningkan isi an Kachelong Le Abainong Nang P8 Nang Jipura Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Pan Kachuniri Padopon. Pini Tereponi Pai Tongke Braisiani Dong Mukaka Hitialong PHE Hawar ke subdivision ke parlo Jal Jivan Mission Scheme along Lang Kelang Arpu Jal Mitro asai ki klematum Ningkan isi Pleng Tu Tet Apita Bainong Kelong Tu Therek Aputak ar Sigjit Pen alang litum angbong Jingki Jethansi Perangkia Mai Kangipon. Perangkia Mai along alang litum ke Thanpon Atengki Kapre district along ke Jal Mitro atuma Chiklojon Bangta Nipai Sipen Nipai Po Arni Angbong Bainong Chelong Rintilo Bonta da Karbi Anglong along abangke Kedamtang Ningkan isi aprang Bainong Long Chotpen Non Puanta Long Ledetlo Bangso Jok Jal Mitra atum Kisung Tektik usi Kisung Alam The Peklang Pon Asingkan Bang Sudame Yuritung ke Klempon Unam ke Cepatuk Pon Pen Yuritung Klempon lo Laso ke Klempon Pen Yuritung Acik Lovang Sutame Bainong ke Long Nangji Lagangso Long Ledet Aposin Yuritung Pini Ani Bangke Yuritung Presmit ini Nangko Lasi CM Sarapan Sutame Jal Mitro Iklem Bang Pulang Pitung Juneng Rili Thotlo Sar Nami Pan Yuritung Sutame Nipison Diso Sutame Do Nipison Disomar Disum Same Kachari Penchenglo Yuritung La Chiklojon Ladangso Asilaria Bangke Suri Trokra Haropho Nampibong Voice Sutame Nilitung 2024 Ningkan Pen April Achiklo Pen Pini Aniam Bainong Mongle Labangso Putak Nilitung Pini Same Cabinet ini Nampok Lo Bom Lo Sita Bainong Kelong Lerek ini Nilitung ta Kisung Sejak Nampok Lo ya Lasi Nili Government Karbi Anglong Association President Ain dan CM Sapan Kacuni ini lah kilongan dia Bainongan nilai tempat proyek nanti pun bersih alang lipan Juni ini pun lah penlam lah April budget sejam nong benda suri sinan pabat dan nilai tempat finance minister ini pun lah si lai April cek lo ke online portal lo si ini tuhan Bainong di konfo si link ke lo. Berarti ini tuhan aci ini dia pun si ini di tempat itu doan sampai dasar tak cingwai cing saya pun si media hoi sampai dam kok lo lapen ke dam bang ini itu kuan ni ke do kisung bang besok mungkin tuntat ni dia nanti lo ada pas baji ben de lang pinangi Aku angko ani yang sam sedang bikin bayi kan telang punya ko, tapi lain tum kipi tu nggak sabso kostu cek, akhirnya tu mangke dintu si nahok akhirnya kan lo cilong lelu, akhirnya lang abe berarti har rada tum sami si kisung lo, akhirnya mana tu ke akhir makam tu kota hai lahai putak sami kisung lo lah sini tu orang si Rong atul mangke akoy dulu lang pipidet bulu ini tungkuan ni atamaji dalong dulu asi sonda taksi Sorkar sor ma Karbi Anglong CM sar Liram Ronghang sami itu mahan nangin supen
la bai nom bang nampak pikir dia panci alang ni anta chuni lo la pen bar sampai alang ni long sampai ni tu engkam cijo lo chuni jam lo thì ini tumta update aswa kene bai nom bang ale selari dulu plus lele sekali plus asabe sampai ni tumta chongdat abar sai ka bi ni lahai nanti juga muna program lasi prabjin pen ningkan isi sose pen kachelong le abainong nang piserak nang ji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang apan kachuningri padopon bangso pherang ke amai ke phapon along all Karbi Anglong Jal Mitra Association amai phu sanju ingti abarim dun mai phu singti mongotum chetong dun dongmukak pen sem sing ingti Karbi Anglong live Lakha Sirkep Amring constituency Jirakindeng police station ke parlo langsomi piarong amikar thongtero na hem mi chopi det along tongsek kot pen CM Dr. Tuliram Ronghang pen mensing phang chophan toisi kerap ke pajirda kidamdang thereponi phai thongke barni Jirakindeng police station ke parlo langsomi piarong amikar thongtero na hem koson pen loni mirogami hemi chodera long Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan kerap kacho hangating pen Birtalong sitong sikot pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang amithang amunit mensing phangcho phan toisi kisung ke phodet ahem tu natuma phan tangka pen ke chenglok hem ka chidip ji aphan tin ban pli sidami kerap pajir damlo labang solong lakha sirkep amreng constituency abarim VDC chairman borsing ingti abarim VDC chairman Lokas Milik lapen Jirakindeng Sports Association amaipu joysing ingti atum chetong dun bangso kerap ke pajirdam thegapot halapu kisung ke phodet ahem tu na tum pentami tongse kot pen kerap ke longopot Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan judune pin akero pajirpom nola da adim lo alang li hemme chudet lo lapen alang li CM Dr. Tuliram Ronghang phan alang li kerap chuhang lo la soteng se CM sarang alang li team bate phangchu ke hai phan tudap nang toy lo mensing phangchu alang li phan CM dom nang toy lo lada tin la pen la kim aphan kirap alang li ke chuhang ateng pen hormu otar stame tudap nang thon lo keron hem sor CM phan kirap chuhang pen pini hemi ke cholong dak adim nang humri pen militum CM sara teng pen sinili tumalang tum han ting pajir tegang lo nasi la soteng pen sinili tum CM ke thana teng pen si dak la soteng pen si dak ke wang ban pli la pen mm bang 30 mm la pen ban pli ma phan neli chuning ri lo an neli phan tin ban pli neli pilo an la phangchu sor bang nang liwan pilo dak neli hem an se wang lo an la dak se la neli hem me ke chui yi tai si neli nang e pio pot churu lo lang li tum hanta bahni ni hanta bahni li lo kadewe lo arat khan an lo Jirakindeng pen semsing ingti Karbi Anglong live so devai chucheng ko ge phungpong ge so phugar ting son ason ke so son dopik se tanane la so devai ge chupene nan the akimi ya son si che theglong na pen an pe ni ta chume mu chara son si che theglong Bukajan Dynamic Self-Defense Wushu Academy pen patir piponsi ingdeng krisi Karbi Anglong District Wushu Championship Surihini Raing Kora Pho Aparman ke paman ponalong ke cheng sianong e Dengang Wushu Academy pen kachapalong pon Dengang Wushu Academy ke damtang Surihini Rakroi planning kan amahang pathek ponsi denarong la pen wuthunga jia hawara aparman non ki thur miari so e janga tumaphan Wushu ke pathwa ning ke dogatuma phan warsai piponsi non puanta denarong pathwa klamalong Wushu ke pathwa riso e jang nang bat bom pen state level pen ke chenglok national level antami pathu pon Bonstami isining duka bangke denarong Wushu Academy peningkan an ningkan kep sose arta pleng deta phita kithir thep Wushu Academy hem avila Lason si kidamtang thereponi phaing ko rasir ke pen thong kep
Nini Aparman Bokajan Dr. Bhupen Hazarika Cultural Hall halong Ingdeng Krisi Karbi Anglong District Wushu Championship Surihini Rain Kora Pho Parman ke paman ponalong ke chengsi nong e Dengang Wushu Academy pen best team chepalong ponsi Denarong la pen wuthungaji ahawar Aparman nong me wan pi ponlo laki Orkar Benglong Wushu Championship padopon laki Bokajana adim se padopon lo ada organize tumbang ke Dynamic Self Defense Academy tu se organize pon lo lapen te hada kacitong pon ilitum unit mate aklaf kacitong pon kado kabe club sir cap do la club sir kebang bong pen ilitum cipati dun pen ilitum so marbang talented mate sub ke thek ke to ko jok si ilitum club mate unit bang si kimina yang thek mate ke cheng si anong e bestim bang chipalong lo apen ilitum kado we cipati dun laki bang koira isido bang koira isi pen ke cheng si nong e gold medalist ke chipalong dun laki bang kripli do lapen silver medalist bang thero lapen bronze medalist mati ke thomang deng bang inud long dun lo Anutin ne tumhan la inur bahani nang kerap tundu amen sungdata inuni de la si alang ni men babu tong kita tu yang pen bang e pu budak daria pu si pu kata penan nang cerap lo pen dak tebe momin puta alang lita penan nang cerap dun lo son dak taksi Karbi Anglong dak dena rong pen paroka atum an same nang cerap dun son te me parji pula pen ni tumnon dak khela phanda somarta do ke do ulo ame khela dimbang sabje kadure do chat la si thek re chat thek muchora tum ni tum hanang ra pa son te me parji pusi ili in pen tuning ri News Report Karbi Anglong Live Pelangpi Waiting Room Sports Club ahin pen pater piponsi thereponi phaithong kebrai siarni arnisia Parman pinsola pensor lo phan Open Volleyball Tournament ke paman pon Nijang Karbi Anglong Kheroni High School pathu aklamalong arnisia Parman pinso arloso Volleyball Tournament ke pathu pon padu bangso long kachepate pon kadukawi timner ke batumdo labangso ke pathu pon along aluhi Kachohang pon laki Kheroni Sports Association Chunbang Avinas Be Utom Timong Principal Holy Land Higher Secondary School Rensing Teron Herangki Klembang Pu Dr. Mindar Teron lapen Dr. Be Kheroni Veterinary atum chetong dun pen misen pen pichun pon lapen labangso volleyball angdung kiti ke pathu pon along kachipati pon langhin volleyball team lapen Manduli volleyball team atumang bongsi pathu pon lo Tebon sidame langhin volleyball team atum kithek muchot ajok best of 3 pen batahini ta haide ajok langhin volleyball team apan ke hai hok pon det pusi birta riptum long non we mi bang thi tumhan bang ke neli pui bang ke lalo anutin ta mane anso se lason aprang mane wang nang po practice kuri nang po anso se la non neli tum ulai lo matidir anso se neli tum long penang lang dun la pen bang kapatu tum la Waiting Room Club ahin pen pini la so open volleyball tournament game na bang tangking pon lo tum la so Waiting Room Club bang tum tangking po 2023 hitung established no ada kan si itu kalapan si pon lo kecing tim tiket sejupon itu atau kalau pensi itu tim di pon ayo tim lo ke kelab itu pensi itu masih itu tangking ini obis club volleyball one day tournament match dia karena धन्यवाद और यार आई कि আমি volleyball गेम जो खेली से तो नमस्कार उनको यहाँ बहुत खेल का बहुत अच्छा लगा है खेलने कमेटी का धन्यवाद देता हूँ हम लोग सेकंड रनर हुआ फर्स्ट हुआ लांगी धन्यवाद भाई यहाँ पर जितना कॉमेडी है सबको बहुत अच्छा लगा देख के और हम लोग मंडली से आया है सेकंड रनर मैच जीता आज और खेल के भी बहुत अच्छा लगा यहाँ पे नाइट भी हो गया डे भी हो गया एक साथ दोनों मैच हो गया alang itu kabori hipi alang itu kabori job ni itu ini sport association alang itu main itu ramai kemarin sport association andara lapasan siman register melang itu kabori itu kizoy thok mana trangke bangi lo main itu lo Kheroni pen Mohan Teron Karbi Anglong Live
Tangte pini Karbi Prime Time berta ke lapuan si kang ton paniklo.